Bueno, hola amigos de YouTube, aquí su amigo DJ Jason Calidad con otro tutorial más de cómo hackear Resident Evil 4 para PC. Bueno, sigamos con el vídeo. Bueno, vamos a la descripción del vídeo y descargan el archivo Cheat Engine. Cuando lo descarguen les aparecerá una carpeta en archivo WinRAR, le dan extraer aquí. Les saldrá una carpeta con el instalador. Bueno, aquí me aparecen dos porque le di extraer aquí dos veces, pero a ustedes les aparecerá un instalador. La abren y comenzamos a instalar el Cheat Engine. Vamos a darle Next, vamos a seleccionar la primera, después Next. Ahora Browse es para seleccionar dónde quieren que lo instale, y después en Next. Otra vez Browse y después Next. En Create icono en el escritorio, es si quieren que se aparezca en el escritorio cuando termine la descarga, y Install. Bueno, yo la cancelo porque ya lo tengo, pero ustedes le dan que Install. Bueno, mientras tanto voy a borrar estos dos que ya no me sirven XD. Ahora abrimos el Cheat Engine. Y vamos al juego de Resident Evil 4 para PC. Bueno, ya estamos aquí, ahora elijan el idioma que ustedes conozcan, yo coloco español porque me sé ese idioma XD. Esperamos que cargue el juego, mientras tanto una canción. Bueno, ya cargó el juego, ahora vamos a nueva partida, y vamos a el nivel de profesional, ese nivel solo se desbloquea cuando ya has rescatado el juego por primera vez. Bueno, pues aquí esperamos que cargue toda esa mierda, después les enseño otro hack. Oh, sí, muere pájaro de mierda. Y tú también, puto pollo infernal. Como verán, solo tengo 0 puntos, pero necesitamos tener por lo menos uno. Ahora vamos donde el puto pollo y le robamos sus puntos. ¿Listo? Pues ya tenemos 200, ahora nos vamos al Cheat Engine. Ahora nos metemos en el Cheat Engine y le damos clic en un computadorcito que hay en la parte superior izquierda. Elegimos el nombre del juego, en este caso será Game.exe. En Value elegimos cuánto tenemos de puntos. Y después le damos en First Scan. Ok, ahora volvemos al juego y cogemos más puntos. Bueno, la cuestión es que tenemos que cambiar el número de puntos que tenemos. Vamos a matar unos ganados a ver si nos dan más puntos. Ok, ya te vi, pendejazo, no te escondas, solo quiero meterte un balazo por ese culo. Toma, ahora unas pataditas de mierda. Toma, no se me escape, pendejazo. ¿Pero qué quiere que haga? ¿No ves que me estás matando? Ahora tendré que matar a toda su familia a ver si me dan más plata porque no me quisiste dar nada. Oh, mierda, voy a saltar por esta ventanita. Detrás de ti, imbécil. ¿Cómo me has llamado? Ahora te tendré que matar. Toma. Oh, sí, por fin un ganado tenía plata escondida, me la quedaré XD. Bueno, en fin, ya hablando seriecito.
Ya tenemos 1400 puntos, ahora vamos al Chat Engine. Colocamos la plata que tengamos ahorita, en este caso tenemos 1400 puntos, y le damos Next Scan. Nos saldrá una opción, ahora vamos a la flechita de abajo y le damos clic. Nos saldrá otra opción, le damos clic contrario, ahora le damos en Change Record y le damos en Value. Ahí colocamos la cantidad de dinero que queramos. Yo colocaré 8 nueves y usted colocan lo que quieran. Ahora vamos al Resident Evil 4. Bueno, esperen que voy a matar esos ganados y ya les muestro la plata. Listo, ya está todo lo que colocamos. Ahora déjenme matar estas gallinas voladoras del infierno. Toma. Toma, te bajé. Bueno, en fin. Tras del hecho no me da nada la muy desgraciada. Bueno, en el otro vídeo les doy la descarga para que tengan el Resident Evil 4 desbloqueado con las 3 armas infinitas y la famosa arma Matilda, que dispara 3 balas a la vez, además está rescatado en modo asismentada y esas misiones, en modo mercenario ya tienes todos los personajes desbloqueados, y con todas las estrellas, además tienes como 999, 99, 99, 99 de puntos, la única arma que me faltaría por desbloquear sería la arma PRL 412, pero en el vídeo les enseñaré otro hack para tenerla. Eso fue todo, amigo, no te olvides de suscribirte y darle me gusta.